Inis tá muid chun fichint ad agus imlíne de cruthanna de friúla. I dúspára tá me chun roinnt an trálamh atá úsáideach chun fad a thós a heispáintíomh. Tá cuideach ab seo feici aga hena hain táim cínte. In chéad ceann a heispáin a ghaoib ná an roth thós. Tá sé seo anúsáideach chun spás mór a thós. Agus an chuig an oibríonn sé ná tá me chun éhrú agus éistí go cuairmach bhfuil si bhíonn an tarm beag a chluisteáil. Má chluiseann sibh tarm beag léironn sé céad é méadair. Tá me chun tosnú leis an tríntan híos agus éistigi. Clickan sin agus deir sé sin leat go bhfuil méadair tósta agat. Anúsáideach go ggur spás mór. An ceann seo é an téip tós. Tá 7.5 méadair sa téip tós seo. Léironn sé milliméadair agus centiméadair sa téip tós. Agus is féidir é bhrú síos chun an áta chuinál mata tú tós boards nó seomar nó údachins mar sin, tá an ceann seo úsáideach. An bata méadair ceann a bhíonn sa seomar go minic. Arís úsáideach chun spás níos lú a thós. Tá mise chun fad an bhabhar do thós an seo ansciupaí. So tá méadair ainn sin agus tá chun bhéireach chun eile ar náta bhí méadair agus tá 40 centiméadair eile. So méadair agus 40 centiméadair nó 100 centiméadair atá in ad sa fad an bhabhar. Agus an ceann dearna ceann úsáid an sibse go minic agus sin é an rílóir sa ceann seo tá centiméadair agus orlach le feiceáil sa rílóir seo. 3 centiméadair atá sa rílóir nó háartar 3 má tá tú caint fí orlaigh agus 3. Tá muid chun féchant inis ar chrá agus chun chrá a thós. Agus ar dúspára bhfuil go méid si bhán meastachána dhéanamh ar céad agus cén lehéad atá sa chruis seo. Is drunalóg é. Agus tá sé gúnaí go má bheith I duine meastacháin mar nuair a aon tú do ragra beagiste go bhfuil sé háartar méid ceartú nachhfuil éon bhotún déanta agat. Agus tá mis gur gan inna sibse an meastacháin inis ar cén ad é an atá sa drunalóg seo. Now, tá 3 centiméadair sa rílóir, tá san é sin, nis bhfuil sibh sin an tóis a thugant, cén ad é an líne sin, má sé 3 centiméadair an rílóir. Bhfuil feicimiid go an second, agus an lehead, rís, den meastacháin, nó buile faoi thuúram, nó tóis ar cén ad é an lehead, agus nis tá muid cin é a thós. Mar sin, dheoch mé má rílóir, agus tosúid ag nád, tá sé gúnaí an táhachtach, scairta bíonn an rílóir rúnaíon beag níos fuide. So tosú tú ag nád, denna tú cinnte go bhfuil an rílóir dírithe ag nád an seo. Tá sé, agus 25 centiméadair atá san ad agur an drunalóg seo, agus denna muid an lehead, arís tosaí ag nád, agus 20 centiméadair é an lehead. Tá me cinn sin scríomh, 25 centiméadair don ad, agus 20 centiméadair don lehead. So 25 centiméadair agus 20 centiméadair. Inis, tá muid chun an imlíne a aibrúach. Now, tá imlíne tábhachtach mar má tá tú duine tóis ar do ghardín nó céhhéad de sconsa tá teastal go do ghardín, beag an imlíne tábhachtach. Cén chuoin aibrionn túmach an imlíne, nó céad é an imlíne? Well, tá me chun sin a heispáintíomh inis. Sin imlíne, siúlann tú, tá sé nós go tú siúl timpeall an chrutha ar fad. So tá bid siúl timpeall na drunalóige. Tá is a gona drunalóg bhfuil fad agus lehead mar an ggéine, sinna fáin ar thóisme an ceann seo, 25 centiméadair san ad an seo, cílíonn sé go bhfuil an líne seo 25 centiméadair ar ad chomá, agus 20 centiméadair tá san imlíne ar sa lehead, cílíonn sé sin go bhfuil 20 centiméadair an seo chomá. Mar sin, cé chuoin aibreoimid amach an imlíne? Well, tá cúpa bailach, siúlamid timpeall 25 agus 20 agus 25 agus 20. Nu is féidir 20 agus 20 chur le chéile, 25 agus 25 chur le chéile. Nu tá bailach eile, tá rá 25 an, tá rá 20 an, so is féidir 2 fa 25, nu 2 fa 20. Tá cúpla bailach de frúcnaíine, tá muide chun imlíne an chrutha seo aibrúach inis ar an gláirbán. Mar sin, tá mis chun dhéanamh ar bhealach cuiteach simplí ar dús duine muid 25 centiméadair agus 25 centiméadair agus 20 centiméadair agus 20 centiméadair
agus fecamid cévéad é sin ar fad nar churmid iad le chéile. Nád agus nád, cúig agus cúig sin 10. Héan agus dó sin 3 agus dó sin 5 agus dó sin 7 agus dó sin 9. Mar sin imlíne na drunalóige ná 9 cm agus tá sé gúnaí go maith lipéid a chur isteach.